Como federacion nos ta apenas cuminsando pasonan pa nos yega na nivelnan halto. Awor aki nos tin practicamente dos atleta hubenil y awor aki nos tin un atleta adulto. Anto, nan bo ta caba cu e aantal ta bira mas chikito, mas halto e exigencianan ta. Y p'esey nos estimulo e biaha aki pa e chikitinnan, pa nan wak, pa nan siña, con nan por bira nos futuro talentonan cu bay competi na Suramericano, na Panamericano. Nos meta ta pa nos por logra medaya den Suramericano, pa nos por clasifica na Juegos, por ehempel, di Centroamericano, y tambe campeonato Panamericano y Juegos Panamericano. Awor aki nan esey ta loke nos ta fiha pa e proximo ciclo. Naturalmente, un bay cualifica pa un Olimpico ta hopi dificil den gimnasia. Nos tin competencianan hopi fuerte den area aki nan. Nos tin Brasil, nos tin Argentina, nos tin Panama, Colombia. Dus ta hopi dificil, pero no imposibel, y naturalmente semper nos ta sigui traha pa mehora nos atletanan na nivel y pa asina nos cualifica un dia pa nos bay un Olimpico.